Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaume siyah, hala din. Ruáingar duk ar musibotor din. 28 Desembor 1784 foijjonto Arkanot Islami hókumot accíl. Ze tarikót zalem Bormaye dec yían kobza gorí felail. Musolman báiyain, 28 Desembor 1784 zedin azad Islami dec Arkanore Bormaye kobza gorí felle, aiyó din híanore, din híbare aijja añára duk ar musibotor din mani. Aiyó aijjar dinot añára ó házaro lakó mujahidinor yad taza gorí, ze bái óle nizor decólla jan kurbani diyé. Házaro ó mozlum ólore yad gorí, ziínore zalem Bormaye címar baáre zulum goijjé. Házaro ó masum ólore yad gorí, ziínore nizor maa bafor muúntu zogorai diyé. Házaro ó maa boin ólore yad gorí, ziínor izzotore nafak kafer óle dóngco goijjé. Házaro ó mozlum ólore yad gorí, ziínore dóri loi zai Bormar zadi kiyang banabail ar dhi ókkol kurabail, baade tarare borazori murtod banai felail. Ruáingga musolmanor ó cán ó cókotor yadore taza gorí, ziínore but fuzoya wahcí ókkole fana gorí felaiyé. Ó tahzib ó tomoddunor yad taza gorí, ziín Arkanor darul hókumot Ruhángot jari óil. Ruáingga koumor adobi, sakafoti hédmot ókkolor yadore taza gorí ar tazkara gorí, ziínore Bormar wahcí ókkole nicana banail. Aiyó Arkanor musolman ókkol hárai felaiyé de izzotor kaháni funai. Aiyó Arkanor musolman ókkolor hárai felaiyé de izzotor kaháni funai. Ruáingga zuban ó adob loiyóre bórfur koumi, sakafoti, elmi dhon doulotor borbadir uore matom gorí, bilak gorí. Arkanor sorkari kutubhána zali furi felle de, híinor sáyor thalot añárar cunali mazi tuwai. Nuwara daloi nizor tarikóre nuwa gorí lekí. Fot házai felaiyé de musolman ókkolore fitin fot dahái. Nizor monzil moksudor rastat aní. Ó mujahidinor nokcá kodomor uore soli, ziíne nizor wotonor azadilla jan kurbani dil. Aslafor ó mehénot ókkolor tozkera gorí, ziínor zoriya ehóno Arkanot Islamor serak miçir miçir gorí zoler. Aiyó añára beggúne aijja ekkán nuwa rit cúru gorí. Borma hókumotor hélaf Ruáingar duk ar musibotor din falon gorí. Arkanore kobza goijjé de híanore muzommot gorí. Tamam Ruáingga musolman matare mata milai, matare matat milai boi bafi. Bormar kobzattú, zulumottú uddár óibar torika tuwai. Bafa sinta gorí, muúmikká goríbolla ham tortib di. Gura koumor bútore awami ijtima gorí. Koumore azadir maáni buzai. Koumore azadir sobok di. Hítarare seton gorí di. Ruáinggare abar torokkir rastat dháli. Arkani Ruáinggaye nize ki sa, ki erada raké, hían saibar hók dibolla mutaleba fas gorí. Ar Arkanore dusala Andulus bononottú basai. Asé né hono Mutasim? Asé né hono Muhammad bin Kasim? Asé né hono Salahuddin Ayyubi? Asé né hono Yusuf bin Tashfin? Asé né?